Sawv daws saib nawb, ntawm no yog cov poj niam nqug hlu nawb. No mas yog cov poj niam nqug hlu nawb. Saib nawb, nrog peb saib nawb, lom zem tshaj plaws li nawb. Tshaj plaws nawb, poj niam nqug hlu nawb. Rov qab pov qhov chaw nawb. Tog no mas yog tog theev xwb ib zaug na. No rov pov qhov chaw saib leej twg yog Zoo saib tshaj plaws hlo. Tsab peb caug mas lawv kuj lom zem zoo saib tshaj. Tus yawg hlob nawb, qha tus ua thiab. Qha cov poj niam nqug hlua nawb. Ib yam nkaus xwb nawb, tsis tau muaj tus twg yeej tus twg xwb nawb, round kuj zam ob nawb. Thaum mas nws twb tom tog no, cov poj niam twb tom tom no nws kuj swb lawm, tiam sis rov qab twb tom tom no mas nws kuj yeej lawm thiab. Tiam sis thaum kawg rov qab tuaj tom no seb leej twg yog tus yeej na. Ib leeg kuj qha ib leeg tod nqus saib yuav nqus ua li cas no na. Teb tshaj plaws los yij nawb. Tus nyob ze ntawm no mas tuaj saib tau nawb. No mas yog Pob Txha, Pob Txha xav laj pov ntawm cia mus kab tsam cia mus. Rov qab nqus nawb. Rov qab nqus, tsis muaj tus twg yeej li rov qab nqus nawb. Zaum no mas, zaum peb leej twg yeej mas tus yeej ib hlo li xwb. Tus yog tus yeej ib mas yog yeej ib xwb. Siv zog kom yeej hlo nawb. Tam no mas yog tawv yeej Mus pib tog na, pib tog nqug mas nws nqug tag, pib tog lawm mas tsis tau kom txeeb seb leej twg yog tog yeej hlo ne. Hab qhov mej xob hloov tes, mej xob hloov tes li es kuv nqug kuv nqug li xwb. Mej xob hloov tes. Mej xob hloov tes. Tawv yog tawv yeej ib lauj. Tsis tso qab lauj no.